Бәкәтәгә кәзә тауҙа бит. Мисва йөрөгән, йөрөгән. Ул кәзә тауында ла алар сәсте микән атау? Эйе, алар күп йөрөгән алар. Бахырлар, аҡса тип йөрөгәндәр. Бахыр, ҡуй инде. Ул урман ағас ултыртыу да ныҡ ауыр эш бит ул. Ауыр. Ана туңҡайып, нитеп, ҡалай итеп эшләп йөрөү кәрәк, белеп бөтөрөп. Аңа ташып һыу һибәһең бит әле ул, ул ҡайҙан бахыр, монан шул шарламанан ташып һипкәннәрҙер инде аны. Әллә ҡайҙа йыраҡ алып китә торғайны, беҙҙә килә торғайны. Йәйәү кил, йәйәү ҡайт. Эйе, эш, эш бит инде. Ул бая тулдары шәп булды ул. Менә конторлары булды, лицейдән ятар өйе булды. Конторлары. Әле урыннары гына калгандыр инде шунда бер. Урыннары гына. Баятан үткәч бер елга бар шул елга буенда булды. Шунда булды. Әллә ничә Хәдичәләр торды әле монда. Баймарат кайнагалар. Ошо Алкар Хәдичә. Шулай. Менә карлар күптер инде. Кояш табала ирмәй яталар. Быел кар кайбер елда бит үлсә бер-ике көндә эри дә куя. Әйе. Ә быел яйлап кына эрене. Яйлап, яйлап эрене. На, нинди матур. Балдыр әле әле төшергәнеңдерме? Әйе, ну һәрвакыт яңыса әле картина. Мына әле мына бер төрле картина мына. Мына карлары, ниләре. Йәй көне килдең вообще бүтән картина. Ярар, әйбәт. Көҙ көнө килһәң монда вообще, ҡыш көнө вообще бүтәнсә. Икенсе төрлө һаман. Әйе. Кояш бата, хәҙер эңер төшә инде. Где-то бер сәғәттән, где-то бер сәғәттән ауыҙ асабыҙ хәҙер.